Ndabikenguruke cyane rero ko batweretse ibitahora bijamwo amakomine, ibitaro, bizofasha cyane kugira vy'ukuri abahora babona umenga hari ibisata bikatiye babone neza yuko uno munsi bikurikiranwa mu mafaranga leta ikoresha. Ariko kandi naho nyene nca ngenda nkubitiye akagohe nyakubahwa mushikiranganje wa mbere, ibisata mwene ibi iyo turiko turabidondora tubishira mu maraporo, mu gihe hogira igisata na kimwe kibagiranwa aha, na cane cane mvuge nk'amasosiyete à participation publique, hakagira igisata kimwe twibagira, kiba igisata société publique yasizemwo imitahe, tugasanga ntitwagisize ku ntonde z'ibisata biriko biratangirwa raporo, ico gisata tuzosanga carahindutse akibare k'abandi bantu. Aha rero turabe neza yuko aya masosiyete ya participation publique yose aho yasize imitahe ya leta hose ko tuhakorako, hanyuma naho nyene tugasaba ivyegeranyo vyaho. Kubera iki ndabivuze gutyo? Nibaza yuko abatari bake muzi neza yuko ibigo bimwe bimwe nka za FEST, za FENACOBU zigitangura leta yarasizemwo imitahe, kandi n'uno munsi FENACOBU ikukira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu. Ivyo bisata rero nka za FEST, uno munsi uvuze ko ari igisata ca leta, hariho tendance imbere benshi bavuga bati iki gisata ni c'abikorera ivyabo. Nibaza ko ivyo byose dutegerezwa ni référence nafashe kandi ituma yuko dutegerezwa kumera amagabo, tukaraba ko ibisata vya leta byose birimwo, ata gisata cyasigaye inyuma kubera yuko gikurikiranwa na sosiyete leta yasizemo umutahe. Iyo sosiyete yasizemo umutahe, mugabo ugaca usanga iyo sosiyete yasizemo umutahe, umutahe n'uwa leta, leta ugaca umenga ibona umenga ni umwuzukuru ni muraba, ariko kandi naho nyine wumva haba hagiye yo amafaranga ya leta. Hanyuma ikindi nagire nongere ko ni kijanye n'ibisata nyene leta ishiramo imitahe, hama ugasanga ivyo bisata ntibiriko biroroherezwa. Aha nagire mvuge nk'igisata kitwa STNB. Leta yasize imitahe hamwe na Star Time. Star Time mugabo uno munsi ibandanya ikora ivya Star Time. Uno munsi rero sinzi ivya STNB navyo ukuntu bizotera imbere mu gihe leta Star Time ibandanya ikora ivya Star Time, kandi ivyo Star Time ikora ari vy'iyi sosiyete STNB leta yasabiye ingurane y'amafaranga ari vyo izokora. Ibi byose rero nivyo gukurikirana hafi kugira turabe vy'ukuri yuko aho leta ikororeye urufaranga hose habandanya hakurikiranwa. Ico nagire ndangirize ko nakengurutse cyane ko amakomine ariko arakurikiranwa ukuntu atoza ubutunzi bw'abenegihugu, je ndabwite bw'abenegihugu, kuko ubwo butunzi niyo bwakurikiranwa bizofasha vy'ukuri ya ntumbero leta yafata yuko yegeranya amakomine ku buryo ayo makomine aba umushinge, akaba intango y'iterambere ry'abenegihugu, abenegihugu bashikira kuri iryo terambere. Vy'ukuri tuje muri rya terambere rikomoka ku mwenegihugu rikongera rikamugarukako. Ico nagira nsabe rero, nyakubahwa umushikiranganji wa mbere, nuko n'ubundi n'aya makomine nayo nyene dukurikirana ibikorwa akora, dukurikirana ukuntu atoza ubutunzi bwayo, mugabo nayo nyene twongere twumvirize n'ibibazo vyabo navyo kugira tubitorere inyishu, kuko nabo nyene hariya barafise ibibazo nibaza ko navyo nyene bikeneye yuko bitorerwa inyishu. Na kare basogokuru barayamaze bati: "Umuhini mushasha utera amabavu." Nyakubahwa umushikiranganji wa mbere yabivuze ko no muri aya ma structures yandi yose asanzwe yegereye hafi y'aho agira coordination, usanga naho nyene hari ibibazo. Nibaza ko no mu makomine ibibazo biriyo, naho nyene bene wacu, bashiki bacu ba musitanteri, tubabe hafi kugira ibibazo bagize tuze turabigira ibyacu, niho nabo nyene bazokora bisanzuye, babona vy'ukuri yuko bashigikiwe, hanyuma kugira dushikane vy'ukuri rya terambere rikomoka ku mwenegihugu rikongera rikamusubirako.